Joshua bung 18. Gam omlai teng hawmna. Huai nungin Israel suan mipi omkhawm tengteng Silo ah a kikhawm ua, huaiah kihoupihna biakbuk a kai uhi. Huai gam tengteng a zou khin uhi. Israel suante laka a tantuam uh tang nailou nam sagih a om lai uhi. Joshua in Israel suante kiangah, Toupa na pipute uh Pathian in nou hon piaksa gam bangtan ahia luah lou a na awltat lai ding uh? Nam chih akipan mi thum zel telkhia unla, amau a kuan ding ua, gam a va en vialvial ding ua, a tantuam hun ding uh bangchiat zelin a va gelh ding ua, ka kiangah a hong nawn ding uh. Mun sagihin a khen phot ding ua, Juda pawl simlamah tantuam uah a om ding ua, Joseph inkuan mallamah a tantuam uah a om ding uh. Gam mun sagihin a va khen unla, huai gelhna hon pia un. Huchiin hiaiah Toupa i Pathian maah ai ka hon sansak ding hi. Levi tengin na lak uah tantuam a nei kei ding uh. Toupa maiah siampu nasep amau goutan ahi. Gad pawl, Reuben pawl leh Manasseh nam kimkhat bel Jordan gal suahlamah amau tantuam Toupa sikha Mosi in a piak a na tangta uh, a chi hi. Huchiin huai mite a pawtkhe ta ua, Joshua in, Gam va en vialvial unla, hon gelhkhia unla, ka kiangah hon tun nawn unla, hiaiah Silo leh Toupa maah ai ka hon sansak ding, chiin thu a pia hi. Mite a kuan ua, gam a va en vialvial ua, mun sagihin a khen ua, laibu ah a khua khuain a gelhkhia ua, giahphual Silo ah Joshua kiangah a kik nawn uhi. Joshua in Silo ah Toupa maah ai a na sansak hi. Huaiah Joshua in Israel suante a kikhen dan ding bang zel un gam a hawm ta hi. Benjamin gam tan Ai san a a inn uh dungzuiin Benjamin suante tungah a keta a, gamgi chiang uh Juda suante leh Joseph suante kikal ahi. Mallam pangah a gamgi chiang uh Jordan apan ahi. Jeriko sik ah a mallam pangah a paitou a, tumlam pangah tanggam ah a paitou zel a, Beth Aven gamdai ah a tawp hi. Huai apan Luz gam ah, Luz, huai tuh Bethel ahi, sik ah simlam pangah a pai zel a, Beth Horon khang simlam pangah mualzul ah Ataroth Adar ah a pai suk hi. A pai zel a, Beth Horon simlam panga tangchin apan tumlam ah simlam pang ah a kual phei a, Kiriath Baal, huai Kiriath Jearim ahi, Juda suante khopi ah a tawp a, huai tumlam pang gamgi ahi. Simlam pang ah gam Kiriath Jearim tawp apan ahi a, tumlam ah a pawt a, Nephtoah luite ah a pai zel hi. Rephaim mallam pang phaizang ah Hinnom tapa phaizang chin ah tangmong ah a pai suk a, Jebuste sik ah simlam pang ah Hinnom phaizang ah a pai suk a, En Rogel ah a pai suk hi. Mallam zuanin a pai a, En Shemesh ah a pai a, Adummim kahtouhna chin Geliloth ah a pai a, Reuben tapa Bohan suang ah a pai suk a, Araba sik mallam pang ah a pai zel a, Araba ah a pai suk a, Beth Hogla sik mallam pang ah a pai zel a, a tawpna bel Jordan simtawp chituipi mallam tuipi meng ah ahi. Huai simlam gamgi ahi. Jordan suahlam pang a gamgi chiang ahi. Huai ahi Benjamin suante a inkuan uh dungzui a a tantuam gam ah, gamin a kolh khum sung Benjamin suante a inkuan dungzuiin a khopite uh Jeriko, Beth Hogla, Emek Keziz, Beth Araba, Zemaraim, Bethel, Avim, Parah, Ophrah, Kephar Hammonai, Ophni leh Geba, a khopel tengteng toh a khopi tengteng 12 ahi. Gibeon, Ramah, Beeroth, Mizpah, Kephirah, Moza, Rekem, Irpeel, Taralah, Zaleh, Elp, Jebus, huai Jerusalem ahi. Gibeah leh Kiriath a khotate toh khopi 14 ahi. Huaite ahi Benjamin suante a inkuan uh dungzui ua a tantuam ding ua kisepte.